Cuaca ekstrim musim barat yang kini mencapai puncaknya juga menghambat produksi terong. Pantauan Dian TV di Sentra Palawija, Desa Bulaklor, Kecamatan Jatibarang, Kabupaten Indramayu, terlihat para petani tengah memeriksa kondisi palawija di ladangnya. Di atas lajur petakan, banyak ditemukan buah terong yang membusuk. Bahkan bukan hanya buahnya yang tidak dapat dipanen, banyak juga batang terong yang layu dan sebagian sudah kering. Kondisi seperti itu tentu saja sangat meresahkan kalangan petani. Apalagi petani di Kecamatan Jatibarang dan sekitarnya tidak punya usaha sampingan selain hanya mengandalkan panen palawija di ladangnya. Berkaitan dengan nasib buruk yang dihadapi petani, seyogianya menjadi perhatian serius instansi terkait, khususnya Dinas Pertanian maupun Diskoperindak. Dua instansi tersebut agar secepatnya mencari solusi sehingga nasib petani palawija di Pantura, Indramayu dapat tertolong. Hendi Kuswara melaporkan untuk Warta Dian.